Munkhani yoyamba tiyeni tikambe nkhani yokhudzana ndi Pakistan komanso Gaza. Trump wauza Prime Minister wa ku Pakistan kuti ase ndifuna utenge asilikali ako wapititse ku Gaza kuti akalande zida asilikali aku Gaza. Iweyo utenga asilikali ako apite ku Pakistan apite ku Gaza akalande zida akapange disarm Hamas. Zimene pali chipwirikiti choopsa kwambiri kuti nkhani imene itheke. Okay, nkhani imene ikutha kuvutirapo how? Choyambirira nchonena kuti Prime Minister waku Pakistan akukhala mati ndi Trump ngati friend. Okay, so komano dziko lake majority ya dziko lake ndi amasapota Palestine. Ndiye komanso ku Pakistan kuli asilikali ambiri poyerekeza ndi maiko ena a Chisilamu. Pano tiyosepo Iran kumenepo. For Iran kuli asilikali ambiri kwambiri ndi Turkey. Actually Turkey singalole, Iran so sangayipute. Koma chifoti maiko amene amakhangata abanga zimodzi like abanga aonesa kuti ife tili mbali yakuti yakuti. Pamene Pakistan foti ndiya ukunduku. Nde ukunduku Trump afuna kugwiritsa ntchito. Ndiye awauza kuti mutenga asilikali ako kuti asilikali ambiri kwambiri 250,000 asilikali strong apite then akalande zida kumeneko. Koma zimene zingachitike ndi izi. Papezeka kuona kuti pachitika scandal yaikulu kwambiri chifoti dziko lakelo kwambiri limasapota Palestine. Ndiye dziko lake linyamula asilikali likachotse likalande zida ku Hamas ndiye kuti sikagwira completely. Iye uja Prime Minister wa Pakistan wakanika kuti amayankhe Trump koma waganiza opanga ulendo kuti akuti apite ku America akakambirane naye kuti akulu ifeyo nde zitha kuvutirapo. And yes, zitha kuvuta kwambiri chifukwa ku Pakistan nthawi zonse kumakhala ndithu ma protest akupanga protest kuti ayi tifuna isiyeni isiyeni Palestina ikhale mwayokha siyeni kwazo anthu siyeni kupha anthu kumene kunjako. Sono uyu mkulu uyu ndi amene tsopano akhale ngati wa like wangogwidwa pakati kuti so pano tipanga bwanji. Ndiye pali zinthu zoyiti. It's either avere Trump aluze support ya dziko la kwawo kapena poyayi amvere kwawo kana kwaluze support ya Trump. Pene mpayenso pano ukunduku kuja umasowa kulowera kuti apa ndende pange bwanji. Ndiye tiona mmene zingakhalire kuti Trump akamayankha kuti ani. Komano imeyo ndi zimene Trump wamuuza Prime Minister wa ku Pakistan kuti ase mwatenga asilikali anuwo apite ku meneko akagwire ntchito imeneyi. Nde pavura pamenepo pavura naiso Hamas yonso inengati pa holiday. Nde kuti akuti akayipeze akathibula nakonso kuti kumenekocha. Kulakulu tiyeni tilowe ku Russia pamene Putin wagwiritsa ntchito mawu akuti little pigs kama kuti tinkhumba ting'ono. Mawu amenewa amalunjika kwa wani. Mawu amenewa ndithu amakamba amawanena ma president aku Europe. Yes, ma president aku Europe yeyo Putin wanena kuti akuti tinkhumba ting'ono. Like for seriously akuti iwowo okay, Putin wanena kuti ati ife ngati a Russia sitingagonjere kugonjera kapati yes kugonjera tinkhumba ting'ono. So nkhani yonse ili modera. Choyambirira nkhondo ya Ukraine komanso Russia ikupitirira apa pamene Russia ndithu
ikupitiliza kulanda be madera pakati ndi pano. Yes, 20% ndithu ili kale m'manja mwa Russia. And pa ground, okay, pompano pa ndithu ma-meeting yonda saku malephera. Kuna kuti nthawi zonse ma-meeting amachitikabe. Tikambirane izindizi, izatere. Koma pa ground palibe chimene chikusintha. Nkhondo chimodzimodzi, anthu kumwalira, mabuilding kuphasulidwa. Yes, mmene zimakhalira. Pompanonso ndithu akhala akukumana ku Miami, ku America, Russia komanso America. Yes, makamaka nthumwi zimenezo akuti akakambirane nkhani yokhuzana ndi mtendere wa ku Ukraine. Like, I don't know why umango yenda basi pito khali yake akuti kufuna kudzetsa mtendere pakati pa Russia komanso Ukraine. Komano why izi zinachitika izi? Kuti why Russia yawanena ma-president aku Europe kuti iwowa ndi tinkhumba ting'ono. Nkhani inayambira apa. Zelensky ali ku Europe wanapempha maiko aku Europe kuti chonde asasiye kuthandiza Ukraine, komanso atenge ndalama imene $250 billion ya Russia kuti akonzere ku Ukraine. It's like aitenge ndalama imeneyo. So Russia yauza kuti mungoyerekeza kutenga ndalama imeneyo kuti iniyo tiyambana. So komabe ngakhale izo zili choncho, mkatikati mwa maiko aku Europe pali dziko limatchedwa Belgium komanso Hungary. Ma prime ministers amaiko amene wawa akana ndithu kuti yayi imene ndi kusokonezako nkhondo ili pakati pa maiko awiri, Russia komanso Ukraine. Inuyo simungatenga ndalama za dziko limodzi nkuapatsa ina, ndikuti inuyo you are walking into the war. Tamvani mmene anayankhula prime minister wa ku Hungary. Guarantees for what? The whole idea is a stupid one. To take away the money of somebody. There are two countries which are in war, yeah? It's not European Union, Russia and Ukraine. And somebody, European Union, would like to take away the money of one of the warriors party and then to give it to another one. It's a marching into the war. So the Belgian Prime Minister is right. We should not do that. Yeah. Mmene iye ndithu adayankhulira kuti akuluakulu imene ndi stupid idea, komanso mukuyenda like mukulunjika kumene kuli nkhondo chifukwa simungatenga ndalama zawa nkuwapatsa enawa. So a Trump yawo ndi yomwecha yomati akakhala basi kupita uku pang'onong'ono basi komabe pakadali pano paja iwo ndithu akugomera chaku Russiako. Akatero kenako aopseza aku Europe kuti ife tikutulukani basi ife tisiya zimene za ku Europe kwanuko za ku NATOzo. Choncho khanga kuti munthu nake osakhazikika ndithu kuti kodi makamaka chimene akufuna nchani. Paja tinakuwuzani kayo musayiwale kuti yake iyeyo ndiyo kukhuzira Russia kukhala choopseza cha anthu ena. So komanso Russia makamaka yanena kuti akuti maiko aku Europe ndamene akusokoneza peace deal. Deal ya mtendere kuti pakhale mtendere kuti nkhondo ithe pakati pa Russia ndi Ukraine. Amene akusokoneza ndi maiko aku Europe. Akona zili ku America kwa at least kuti bwino. Koma Europe ndamene amakhala ngati akupanga sabotage. Komanso chimodzimodzi ngati Trump also anazayankhulaso zomwezo sokuti Europe maiko aku Europe ndamene akusokoneza pa nkhani yokhudzana ndi mtendere wa ku Russia komanso ndi Ukraine. Koma iniyo maganizo ano ndi otani. By the way, nkhani ndimeneyo wina afuna kutenga malo, wina akuti ayi titenge ndalama zake ameneyo. Maiko ndamene akungozungulira kupita uku. Pamene uku Russia ikuti ayi tinkhumba ting'ono timene toto ifeyo sitingati gonjere. Yeah. So yeah, that's the latest update imene kuchokera ku Ukraine komanso Russia. Tione kuti ma meeting awo enawo akhale akukambirana zotani. Guys, thank you so much. Malawi Cameras.